Geutanyoe sombong, congkak, mutakabbirin, nyan bèk. Mong, trok langèt mong. Barô beuet ban mahli, ban lôt mahli. Bahô kon lé nyoe ka meunoe bahô. Ka manyang silop. Nyan han jeuet ureueng ruhul fata, tidak boleh. Kiban cit pandangannya pandangan yang rendah, tapi ilmunya yang mendalam. Pandangannya pandangan tinggi, ilmunya tidak ada, bah cok lé gob. Bèk urusan tanyoe nyan. Bah gob cok. Dari beuet phôn kadang meunan, an malém teungoh lagèe nyan akai. Dari beuet phôn kadang lagèe nyan tinggi, karena hana pernah hantam ngon kalimat zikir, hantom pernah berkhulwah, an malém mutakabbirin. Ka malém mantong lagèe bui ureueng. Bui kon bui tamong denggong, lagèe bui seugot. Hana sifat tawadhu. Pakon? Nya ban. Itulah nyang dari Iblih. Meunyoe na peunyakét geutanyoe teukabur mutakabbirin lam até, nyan payah that mursyid nyang ék peugadôh. Keucuali Syekh Mursyid tacok Junaid Al-Baghdadi, atau Ma'rufil Karkhi, atau Aba Yazid Bustami. Nyan mursyid. Teutak-tak geutanyoe han keumah. Han keumah jeuet keu mursyid, tapeutunyok ureueng nyang ka sombong. Kenapa demikian? Karena sombong itu daripada iblis laknatillah. Nya. Hai meunyoe geutanyoe, nyan hana jeuet susah lé. Meunyoe ureueng ka beuéh ya, sabe geupeugah lé Imam Ghazali, "Bermula nyang brat-brat that mong iduek bak ureueng malém." Kheun Imam Ghazali, meutamah malém, meutamah mong, meutamah malém, meutamah congkak. Nyan, pakon? Karena jih hana gleh até. Maka hana jeuet keu masalah. Hana jeuet keu hai. Na kadang ureueng malém babah lagèe abah rot. Ka keu meunan mai gaya na abah ban teupeugah teuma. Deungon babah nyan untuk keumeukheun. Nyoe ban. Hadirin muta'allimin yang dirahmati Allah sekalian. Itulah makanya penyambung kepada ureueng-ureueng nyang awai perjuangan geutanyoe mandum nyan. Hana lé ureueng laén ka tuha-tuha, ka tuha-tuha tu. Ka tuha-tuha mandum, Pak. Nampak ureueng tuha-tuha mandum. Talakèe keubeureukaton mantong meunyoe na beureukat. Meunyoe hana beureukat, geubri bulukat keu geutanyoe. Hana lé ka tuha-tuha, meucukôp-cukôp ôk juga, meucukôp-cukôp ôk. Ka tuha ka laén, nampak. Nyan teungku, nampak teungku, teungku lam pisang, alumni dayah Ruhul Fata jameun. Ka tuha nyoe, ka tuha. Ban tajak teungku peureulèe that uroe rasa, uroe Rabu jak. Pakon trok uroe Rabu, lôn pike uroe nyoe uroe rasa. Nyoe ban masalah jih. Nyoe geutanyoe nyang muda-muda. Ya, hanjeuet bre-bre, hanjeuet bre-bre. Ya, sabab pakon, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geukheun lé Nabi, itamong èleumèe pada ureueng nyang ka beulanjut umu.